gobeithio bod chi'n iawn heddi a chroeso i Clwb Creu Cyw. Nawr gobeithio bod chi wedi casglu popeth at ei gilydd yn barod i greu heddi, ond neu atgoffa chi nawr beth sy'n angen arnoch chi i gyd. Pinau ffelt lliwgar, siswrn, darn o gardfwrdd neu bapur gwyn, ffon lolipop. Nawr, nes i fyta lolipop gynnau a wedyn cadw'r ffon. Pensil, tap glidiog, glid a llygad. Nawr, mae gyda fi yn wirion yn fan hyn, ond gallwch chi greu un eich hunan nes mlaen os nag os gyda chi rhai ar hynna. Nawr, i ddechrau, na i weithio chi be i ni am wneud heddi. Pysgodyn, ond un arbennig iawn achos mae'n gallu bod yn byped hefyd. Felly, i ddechrau, mae angen i chi roi eich llaw ar y darn o gardfwrdd. Wedyn, tynnu amlinelliad o'ch llaw ar y papur. Felly, ewch ar pensil, rownd pob bys. Dyna ni. Gwych. Fi wedi gwneud 3 bys. 4. 1 ar ôl. Dyna ni. Gwych. Nawr te. Mae angen i chi i dorri'r siap yma mas nawr gyda'r siswrn. Nawr byddwch yn ofalus pan i chi'n defnyddio siswrn. Felly gofynnwch am help oedolyn pan i chi'n neud hyn. Dyna ni. Felly mynd o amgylch i gael y siap yna. A dyma bydd corff y pysgodyn. Ia wir. Nawr te. Ond fydd y pysgodyn yma ddim yn aros yn wyn o gwbl. I ni yn mynd i greu un lliwgar dros ben. Felly peidiwch â phoeni. Mae yna bysgod gwyn i gael yn oes e? Ond dwi eisiau gwneud un lliwgar heddi. Dyma ni. Dim ond y bys bawd sydd gyda fi ar ôl i dorri mas nawr. Bron a gorffen, rownd yr un ola. Dyna ni, yn ofalus. Gwych. Wedi gorffen. Nawr te, mae gyda chi'r siap yma nawr yn dysau. Felly, fel o'n i'n gweud gynnau, ni ddim yn mynd i adael y pysgodyn yma yn wyn. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio'r pinau ffelt yma a chi yn mynd i allu creu unrhyw patrwm i chi eisiau ar y cardfwrdd. Nawr, dwi'n meddwl na i wneud smotiau, gwahanol liwiau, a falle llinellau hefyd. Felly, bant â chi, allwch chi greu unrhyw siapiau i chi eisiau ac unrhyw batrwm i chi eisiau ar y cardfwrdd yma. Ni, smotiau i ddechrau, dwi'n meddwl. Allwch chi wneud trionglau, neu sêr, sgwariau bach, llinellau, igam-ogam. O, falle na i wneud llinell igam-ogam. Ie, nawr te, dwi'n mynd i wneud un yn dod lawr. Fan hyn, dwi'n meddwl. Yna, llinell igam-ogam. Un amryliw, dwi'n meddwl. Ie, yna. Gwych. Pa fath o batrwm sydd gyda chi gyd? Smotiau? Sêr falle. Falle allan ni'n neud sêr. Ie, na i wneud sêr yn fan hyn. Gwych. A dwi'n mynd i wneud rhagor o smotiau. Rhai gwyrdd. Rhai mawr a rhai bach, dwi'n meddwl. Un bach yn fyna. Ac un mawr yn fan hyn. Hyfryd. A dwi'n ei wneud treullen fan hyn, dwi'n meddwl. Hyfryd. A falle un arall draw fan hyn. A beth am sgwariau bach hefyd? Yn defnyddio'r glas golau yma.
sgwariau a llinell i gamogan. Bron o gorffen dwi'n meddwl. Mae angen llenwi hwn i gyd, cofiwch. Beth arall allai wneud? Smotiau. A seren arall. Seren fawr fyna. A un seren anferth yn y canol yma hyn. Gwych. Gwerth chweil. Bron o gorffen. Mae da fi gwaglen fan hyn. Felly dwi'n mynd i wneud llinell i gam o gam fel na. Nôl ac ymlaen. Cwbl o smotiau fan hyn hefyd. Gwych. Nawr te, dwi wedi gorffen addurno. Dyma ni. Nawr, dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi gorffen neu ar fi'n gorffen hefyd. Achos nesa, i ni'n mynd i lido'r lygad. Ni le. Ni lle yn hyn. Reit. Llygad yn fyna. Gwych. Nawr, dwi'n beth arall sydd gyda pysgodyn. Neud y siap na. Ond chi'n gallu gwneud yna gyda'ch gwefusau chi. Ie, gwefus. Nawr, mae gyda'r pysgodyn gwefus siap eitha od. Eitha tebyg i ni. A dwi'n meddwl y ffordd hawsa i wneud gwefusau pysgodyn yw siap calon. Felly, pawb i greu siap calon ar y ddarn o gardfwrdd. Beth oedd gyda chi'n sbar o gynne. A lliwio hwnna mewn. Dwi'n gwneud gwefus coch. Dyma ni. Calon. Gwych. A nawr mae angen i chi dorri hwnna mas fel gwefus i'r pysgodyn. A ni bron a gorffen wedyn. Bron a gorffen. Dyma ni. Gwych. Felly, na gyd sy'n angen wneud nawr yw glido hwn mlaen i'r blaen yn fyna o dan y lygad. A dyma ni! Haha, dwi wedi gorffen y pysgodyn, ond nawr mae angen troi hwn mewn i byped. Felly, trowch y dwysto. Wedyn, chmerwch y ffon. Darn o dap selo. Ni dorri hwn gyda siswrn, byddwch yn ofalus. I gadw'r ffon mewn lle. Dyma ni. Gwaswch a lawr yn dyn. Na ni. Gwych. A dyma ni. Pyped Pysgodyn! Dyna ni. Allwch chi fynd â hwn dan y dŵr i unrhyw le chi eisiau. Ond fi'n meddwl bod eisiau enw ar y pysgodyn yma. Be gewn ni? Peggy Pysgodyn. Ie? O, dwi'n hoffi'r enw na. Peggy Pysgodyn, neu am fachgen falle Pedr Pysgodyn. Nawr, os ydych chi yn mynd ati greu pyped, falle fyddwch chi wedi gwneud pysgodyn, tebyg i'r un sti, neu falle fyddwch chi wedi creu rhyw anifail neu rhyw greadur arall. Wel, tynwch lun o'ch campwaith, a wedyn, rhowch y llun yn y sylwadau o dan y fideo yma, fel bod fi yn gallu gweld eich campweithiau chi. A cofiwch weithiau be chi wedi galw'ch creadur. Falle byddwch chi wedi creu Peggy Pysgodyn neu Pedr Pysgodyn falle. Dwi'n edrych ymlaen i weld nhw i gyd. Ond am nawr,
Dwi yn mynd i greu sioe papurau, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i wneud rhagor o rhain a creu sioe. Diolch pawb! Ta-da!